Bueno, hoy te vengo a mostrar esta maravillosa propiedad, una casa finca en La Ceja, Antioquia, Alto de La Ceja, vía a la Unión, vereda del Ochubal. Está ubicada en una parcelación abierta, un lugar donde la paz, la privacidad y la belleza natural se convierten en parte de tu vida diaria. Un lugar para desconectar y vivir mejor. En esta parcelación encontramos un entorno rodeado de naturaleza que te espera con acogedor ambiente. Casa finca ideal para quienes buscan calidad de vida, privacidad y conexión con el entorno. Esta propiedad tiene un área de terreno de 5.402 metros cuadrados y un área construida aproximada de 90 metros cuadrados. Tiene una casa sencilla pero buena, de 2 niveles, salón, comedor, cocina, baño social, dos habitaciones, tiene zona de ropas, parqueadero cubierto y un valor agregado que es que tiene o cuenta con una construcción adicional subterránea, un espacio versátil que puedes usar como bodega, cuarto útil o incluso acondicionar como un apartamento independiente. Aquí encontramos la naturaleza en su máxima expresión. La finca tiene jardines, rodeada de bosque nativo, nacimiento de agua que pasa por el predio, que muy pocas propiedades tienen esta gran oportunidad. La ubicación es estratégica, a solo 600 metros de la vía principal que comunica a los municipios de La Ceja con la Unión, o también esta misma vía conduce a Medellín. Fácil acceso, zona campestre de alta valorización, cuenta con servicios de agua que es de acueducto de la misma Parcelación, energía de EPM y pozo séptico. ¿Y cuáles son los beneficios de vivir aquí en este maravilloso lugar? Pues mira, es despertar con un aire puro, rodeado de árboles y el sonido del agua y de las aves. No solo es un privilegio, es salud. Este entorno natural ayuda a reducir el estrés, mejora la salud mental, promueve una vida más activa y fortalece los lazos familiares. Es el espacio ideal para quienes valoran la paz, la privacidad y el equilibrio entre cuerpo y mente.